D'Emissioun Faszinatioun Motorsport gëtt ënnerstëtzt vun der Entreprise Zenners SARL vu Kruuchten. Zanter 2010 maache mir all Aart vun Terrassementer an Demolitiounen, sief et fir Privatleit, Entreprisen oder Promoteuren. Kontaktéiert eis ënnert der Nummer 6 91 264 995 oder per E-Mail op zennersmarc at pt.lu. Häerzlech wëllkomm bei Faszinatioun Motorsport. Aus bekannte Grënn hate mir déi lescht Zäit keng Méiglechkeet Coursse filmen ze goen, mee elo si mir erëm do. Op iech waart e variéierte Programm. Mir fänken un mat der Hunsrück Junior Rallye an Däitschland Mëtt Juni. No laanger Paus konnte mir mol rëm e Rallye filme goen. Dëst war d'Hunsrück Junior Rallye 2021. D'Epreuve war ebenfalls den éischte Laf vun der Coupe de Luxembourg des Rallyes. Direkt muss ech awer soen, dass den Equipage Fang Foxius den Depart net geholl huet an d'Team Goedert-Freichel ass schonn um Wee fir op déi éischt WP mam Subaru ausgefall. D'Klassement war och e bësse spezial. Ee Mitsubishi no deem aneren ass ausgefall a sou gewënnt de Sandro Wallenwein mam fuschneie Ford Fiesta Rallye 3. Respekt fir den éischten Asaz mat dësem Gefier. Iwwerraschenden Zweeten ass am Zil Den Tom Kessar mam Civic an Drëtte gëtt de Lars Garten mam BMW M3 E36. Véierten ass nees en Civic, um Steier de Max Schumer. Séierst Lëtzebuerger waren de Mike Souvigné an d'Laurine Duarte mam Clio. Déi zwee ginn déi fënneft am General. Fir bis op déi zweet Plaz ze kommen, hunn hinnen nëmmen 2,7 Sekonne gefeelt. Och e ganz respektabelt Resultat fir d'Team Schlösser-Bauer mam Ford Escort RS 2000. Si ginn déi Uechtzéngt am General. Da bleiwen nach de Sam Weimerskirch an d'Michèle Brachtenbach mam Mitsubishi Lancer. D'Team kënnt op déi 22. Plaz a sammelt och fläisseg Punkte fir d'Coupe. E Sonndeg den 21 Mäerz war den éischte Slalom vum High Speed Racing Club. Et ass an 3 verschiddene Kategorië gekämpft ginn, eemol fir de Slalom-Championnat, dann guff och nach den Challenge Slalom gefuer, wou Formelween a Grupp C'en zougelooss sinn, an och deen neie Grupp Loisir huet däerfe starten. Hei konnt ee mat sengem privaten Auto starten, ideal also fir an de Slalom-Sport eranzeschnüffelen. Zwou Courssen stungen um Programm. Moies gewënnt den Daniel Donkels mam Monique Becker sengem neien Alfa 147. Op der zweeter Plaz fanne mir de Julien Freyermuth mam Clio 4. Hei am Bild dann deen drëtten, quasi de Lokalmatador vu Kruuchten, keen aneren wéi de Marc Zenners mam Subaru. Am Challenge Slalom konnt sech den Tommy Rollinger virum Canio Marchione duerchsetzen. Den Tommy mat engem Osella FA 30 an de Canio mat engem Osella PA 21. An am Rennen zwee huet sech op deenen éischten zwou Plazen näischt geännert. Vir war erëm eng Kéier den Daniel Donkels an Zweete guff de Julien Freyermuth. Hei am Bild de Max Schiltz mat sengem Fiesta. Trotz engem Dréier kënnt hien nach mat enger drëtter Plaz op de Podium. Am Challenge ännert sech op der zweeter Course och näischt, Éischten rëm eng Kéier den Tommy Rollinger, trotz engem Dréier, an dann Zweeten nach eng Kéier de Canio Marchioni. De 16 Mee ware mir fir dëst Joer schonn eng zweete Kéier zu Colmar-Bierg um Goodyear Circuit fir weider Leef vum Lëtzebuerger Slalom-Championnat. De grousse Gewënner vum Sonndeg war den Daniel Donkels, deen déi 3 Championnatsleef gewënnt. De Georges Goedert kënnt mam Subaru an der Course 1 an an der Course 2 ëmmer op déi zweete Plaz. Am Rennen 3 gëtt de Georges den Drëtten. Am Rennen 1 an 2 packt et jeeweils op déi drëtte Plaz de Kruuchtener Marc Zenners mam Subaru Impreza. Am Bild de Sam Prickaerts, hie gëtt de gudden Zweeten an der Course 3, déi esou ausgesäit, Éischten Daniel Donkels, Zweete Sam Prickaerts an Drëtte Georges Goedert. Am Challenge-Slalom sinn déi 3 Courssen ëmmer d'selwecht ausgaang, Éischten Canio Marchioni, Zweeten Christophe Turco. Wann een déi 3 Kategorien zesummerechent, gewënnt de Slalom zweemol den Daniel Donkels an eemol de Canio Marchioni. knapp waren d'Ofstänn am Grupp Loisir, trotzdeem dräimol dat selwecht Resultat, Gewënner den Tom Dostert, Zweet ëmmer d'Zoé Knebler um Honda Civic. Déi nächsten Epreuve a Faszinatioun Motorsport ass de Slalom zu Bitburg um Flugfeld den drëtten des siwenten 2021. Éischten am General a Gewënner vun der Gruppe H, hei am Bild den Hans Martin Gast mam Audi A3. Op déi zweet Plaz am General kënnt de Marvin Schnitger. Mam BMW 330 i. Hien ass och den Zweeten am Grupp H. Drëtten am General gëtt den Hartkämper Philippe mat engem VW Golf 1 an hien ass am Gruppe H den Drëtten. Da kommen also 6 Strafsekunden dazu. Dann ein Aufruf an das Fahrerlager. Achtung Fahrerlager. Trainingszeit. Am Bild den éischten aus dem Grupp F a véierten am General, de Borkowski André mam BMW 318 IS. An da bleift nach de Grupp G. Hei ass den éischten de Lars Bröcker mam BMW M2. Déi nächst Course hei am Programm vu Faszinatioun Motorsport ass d'Biergcourse vun Trasonsterre de 4 Juli 2021. Mir kannen iech verspriechen, dass ganz spektakulär Opnamen op iech waarden. D'Klassementer vun der Biergcourse an der Divisioun eent, wat quasi Stroossenautoe sinn, gewënnt de Rodrigues Miguel mam Ford Fiesta. Divisioun zwee, hei ass de Krickus Alain mam Porsche T3 de séierste gewiescht. An an der Divisioun 3 net ze schloen, de Christophe Lenouvel mat sengem Citroën AX. A Gewënner vun der Divisioun 4 an éischten am Classement général, de Milioni Antony mat engem Kartcross. Zweeten am General gëtt de Christophe Lenouvel mam Citroën AX an Drëtten den Damien Randolé mat engem Formel Ford. Den 12 an 13 Juni sinn zu Colmar-Bierg zwou Coursse gefuer ginn, déi fir d'Lëtzebuerger Circuit-Championnat gezielt hunn. De Start ass ginn fir d'Rennen eent, un der Spëtzt den Tommy Rollinger mat der Nummer 2, virum Gilles Bruckner um Lamera mat der Nummer 15. De Gilles Bruckner war bis op déi drëtte Plaz no hanne gefall. Hei probéiert en, den zweeten Nicolas Schmit z'iwwerhuelen, enker op der rietser Säit an enker op der lénkser Säit. Vue dass den Tommy Rollinger Problemer mat de Bremsen hat, kënnt de Gilles souguer bis op déi éischte Plaz a gewënnt d'Rennen eent hei um Goodyear Circuit. Am Bild den zweetklasséierten Tommy Rollinger an drëtte gëtt den Nicolas Schmit mam Porsche. Op der véierter Plaz fanne mer den Daniel Borg mam Porsche 996 Cup. An eigentlech e gutt Resultat fir seng éischt Course. Hei am Bild de Mich Fernandes mam Peugeot 308 TCR, hie gëtt de Fënneften. Hannendrun kommen nach op der sechster Plaz de Weimers Gilles, siwenten den Alex Pöser mam Lameira, aachten de Claude Dichter mam Porsche, néngten de Luc Schmit mam BMW 325, zéngten den Neiers Christian mam Mustang an eeleften gëtt den Tun Da Fonseca mam VW Fun Cup. Erziel ons eng Kéier kuerz déi éischt Course, wéi ass et gelaf a wou waren d'Problemer an wat hues de fir d'zweet Course wëlles? Ah, keng Ahnung, also et ass gutt ugaang, Start gewonnen, déi éischt 3 Ronnen ass et gaangen an dunn hat ech keng Bremsen méi. Dunn hu mer ons misse retten, dunn huet de Chef mech iwwerholl, du si mer nëmmen Zweete ginn. Ech hat Krämpes de Porsche hannert mer ze halen. Jo, vu klengem un war ech ëmmer geckeg no Autoen an mäi Cousin, de Steve Fernandes, ass esou e Virbild fir mech. An Motorsport huet mech ëmmer vill interesséiert. Hunn ech eng Kéier mat him geschwat, hei dat do géif mer eppes soen, fir eng Kéier matzefueren. Huet e gesot, dann organiséieren ech dir en Auto. Huet mer deen dote proposéiert. An ech hunn ni geduecht, dass esou vill Aarbecht hannendru géif stiechen. Ech muss dem Team zwar mega Merci soen, well ouni Team ass dat hei net machbar. Iwwert d'Pist muss ech soen, fir déi éischt Kéier sinn ech frou, dass ech emol op der Course mech net gedréint hunn, well am Training hunn ech mech zweemol gedréint, wou si mir gesot hunn, dat ass net schlëmm, mä Dat geschitt am Ufank, mä soss sinn ech ganz zefridde mat deem Dag haut. Sonndes Punkt 14 Auer 30 ass d'Rennen 2 gestart. De Szenario war bal de gläiche wéi an der éischter Course. An d'Garage Kéier béit als éischten an den Tommy Rollinger a bleift un der Spëtzt. No puer Ronne gouf et nees Problemer um Lamera an den Tommy absolvéiert nëmmen 10 Tier, wat net duergeet fir an d'Klassement ze kommen. Et gewënnt nees eng Kar de Gilles Bruckner mam Lamera. Dës Kéier kënnt op déi zweete Plaz den Nicolas Schmit an drëtte gëtt den Daniel Bohr mat der Startnummer 9. De Mich Fernandes kënnt op déi véierte Plaz an den Alex Pösa gëtt de fënneften. Am Klassement als Sechsten ass de Gilles Weimerskirch mam Porsche, Siwenten de Luc Schmit mam BMW, Aachten den Tun da Fonseca, Néngten de Christian Meyers an Zéngten de Claude Dichter, deen och Problemer mam Auto hat. Hie konnt awer 17 Tier fueren a kënnt sou als Leschten an d'Klassement. Wee weess, wee weess, mir invitéieren se mol. Jo, ech hu mäi Sonnebrëll och schonn agepackt. Da komm mol hier. Oh, wéi léif! D'Journée découverte ass geduecht fir kleng Kanner, soe mer mol vun 8 bis 16 Joer, an de Kartsport eranzekréien. Et ass net elo geduecht fir dass een heihinner kënnt, dee schonn 100 mol hei zu Monnerech oder op enger anerer Pist gefuer ass an dann wëll hei mam Kart fueren. Nee, et ass geduecht fir kleng, kleng Piloten, déi aus der Primärschoul kommen an deenen d'Méiglechkeet ze ginn, einfach emol eng Kéier eleng op der Pist dat ze probéieren. Ma ech fannen dat ganz interessant, dass, dass dat heiten organiséiert gëtt vum ACL, dass och déi Kleng kënne probéiere Karting ze fueren an Jo, ech fannen et gutt, dass een dat ka maachen hei. Soe mer mol einfach, wat giffs du deene Klenge mat op de Wee ginn? Ma si sollen einfach mol probéiere kommen. Ech mengen, et ass egal wéi kleng oder wéi al se sinn, well Kartingsport kann ee scho ganz kleng ufänken a grouss ginn, well et gesäit een och an der Formel 1, déi hu mat 6 Joer ugefaangen an déi sëtze lo an der Formel 1. An jo, et ass wat méi fréi, wat besser. Déi haten do jo geklickt, datt si do wëllte matmaachen. Jo, wat soen se, wat klicken se da gär? Bon Florian, ech mengen mir sinn hei bei der bei der drëtter Editioun vum Kart Découverte. Bon, du weess jo, ech mengen et ass fir déi kleng Kanner an de Kartsport eranzekréien. Ech mengen du bass deejéinegen deen elo den Nofolger e bësse gëtt vum Andy Matekovic. Ech si ganz frou, dass de och komm bass fir e bëssen ze kucken wéi mir dat organiséieren. So ons vläicht e bëssen zwee, dräi Wierder. wat s de elo vläicht an nächster Zukunft alles esou um Bockel hues an jo, wéi et da weidergeet. Jo, ma wéi s du sees, dat ass schonn, dat ass schonn, ok. Jo, mee wéi s du sees, dat ass eng flott Initiativ eeben, fir mat de Jonker och do hinnen de Karting beizebréngen. An dat ass eng flott Initiativ an ech mengen, et ass och gutt op d'Plaz ze kommen, fir wierklech ze gesinn, wéi dat richteg leeft. An dat ass scho flott. An wéi s du sees, dat ass déi drëtt Editioun. Ech mengen, et sinn der nach aner, déi geplangt sinn. An jo, wann dat en Levier ass, fir eeben Jonker am Karting eranzebréngen an hinnen Loscht ze ginn, fir dono och, sief et an der Competitioun eranzekommen oder just fir Karting Loisir, ass dat super. Also ech fannen eng ganz ganz flott ganz flotten Event fir d'Kanner, well och d'Kanner selwer endlech mol an de Motorsport rakucke kënnen, och well et gratis ass fir d'Kanner an d'Animatioun och lo grad an der Coronazäit ass et eng flott Aktivitéit fir och mol mat de Kanner erauszegoen, mat de Kanner Spaass ze hunn an d'Kanner gesinn och mol wéi et ass am Karting ze sëtzen an ech sinn ëmmer ganz frou fir derbei ze sinn, och well et flott ass d'Kanner ze motivéieren bei deem Sport deen ee kann maachen, deen ee wëll maachen a sou kann een och de Kanner ganz vill Freed maachen. Schoulprogramm eigentlech. De Bob ass deelweis do an dann de Siggy, dat ass en, also Gescom, Gescom, jo dat ass awer ex. Lues a lues komme mir zum Schluss vun der éischter Emissioun 2021. Déi nächst Biller sinn Opname vum Karting zu Marienburg souwéi vun den zwee Testdeeg um Goodyear Circuit zu Colmar-Bierg. D'Emissioun Faszinatioun Motorsport gëtt ënnerstëtzt vun der Entreprise Zenners SARL vu Kruuchten. Zanter 2010 maache mir all Aart vun Terrassementer an Demolitiounen, sief et fir Privatleit, Entreprisen oder Promoteuren. Kontaktéiert eis ënnert der Nummer 6 91 264 995 oder per E-Mail op zennersmarc at pt.lu.